Illeq toqqaannartumik aallartippoq. Nuuk imertassa matualuttualerpoq. Ukiormannattaaq aallartippat atorunnaartussaavoq. Nuup imeq kingumut qiviarfigilaarlugu maani pulaartoqassaanga. Ullutsinni inuppassuusugut TikTok tusarsimassagunarsivarput. Taanna aqqutigalugu nerisassiaminnik siammarterisartunik aamma pulaartoqarumaarpunga. KNR-ip tallimanngornermi aallakaatittagaa Kinamita tassa tallimanngorpat naggataarluni aallakaatitsisussanngorpoq. Tamanna pillugu Kinamitami aaqqissuisoq Kimmernaq Kielsen maani pulaartorilereerpara, tikilluaqqorujussuarparput. Qujanaq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kimmernaq, tikilluarit. Qujanarujussuaq. Tassa illit Kinamitami aaqqissuisuuvutit saqqummiisartuullutillu. Kinamita tallimanngorpat tassa naggataaq aallakaatittussanngorpoq. Aamma nalunngilarput nunatta sineriaani, aamma nunatta avataaniit malinnaaffigineqarluni nuannareersuarneqartoq. Taamaammat Kinamita eqqartulaarusullugu maanga aggersarpassi. Aap. Kimmernaq, siullermik Kinamita qanoruna pinngortoq? Tassa una aallaqqaammut oqaatigilaarsuppara una sæsoni Nathan Kreutzmannilu marluulluta aaqqissuisoqatigiippugut. Aap. Una. Kisianni siorna tassa KNR-imi maajinaalersoq aperineqarpunga aallakaatitassioorusunnersunga. Misilinnikuunnginnakku eqqarsaatigaara imaaqqaalaariarlunga, naamik, aap, sullunga uanga imaattussaq. Kisianni qamani aperitileramali ingerlarsulerami suna sammerusussanerlugu. Taamaasiussagaluarama. Taava tassa Mati aperimmat oqarpoq: Ai, marlunngorpoq naapitta, sisamanngornikkut aperigaminga illermeeqqammillunga taava. Naapikkatta sunaaffami taanna Her er dit liv konceptipajaaq taanna eqqarsaqatigiissimasugut, taava tassa suliartorpunga juulimi. Taava tassa kiseqqissaammat allaffimmi taakku eqqarsaatit qanoq aallakaatitassiorsinnaanerlunga, qanorlu takorluugaqarnerlunga allattuillungalu. Nalungaarakku qanoq aallakaatitassiortarnersoq eqqaamavara googlerlunga. Qanoq TV-kkut aallakaatitassiortarpat. Taamatut usassua. Kisianni tassa taamatut taava tassa Kinamita taamatut pinngoriartuaarpoq. Inuit qanimut, sunniuteqarnikut, nunaqqatigut taamatut amerlaqimmata, taakku ilisaritikkusullugit. Taava siorna nersualaarinninnermiittorujussuuvugut ukioq manna ilisaritinnermiinnerullugu. Taava taanna soorunalimi aallakaatitassiat assigiipput kisianni una ilisaritinnermi aamma una inukkinaluunniit ilisaritinneqarsinnaagami, taamaammat nersualaarinninnermiinnaasariaqanngilaq kisianni inukkinaluunniit tarrarsorfigineqarsinnaammat taamaasilluta. Yes. Aallartippallaartinnata ilanngutassiannguamik takusaqaqqaalaartussaagatta. Uterfigeqqilivippakkit. Yes. Tassa suleqaterput ualilluinnartoq Nuuk Centeriliarluni inunnik apersuilaarnikuuvoq Kinamita pillugu. Taanna takulaariartigu. Kinamita isiginnaartarpiuk? Ja, tallimanngornerit tamaasa. Tassa isiginnaartarpara. Tassa tamaasa, tassami, tallimanngornerit tamaasa. Takunngitsoorsinnaanngilara. Nuannarinermik. Qanoq igaajuk? Nuannareqaara inuit tassunga sassartitaasut attartisimanarisarpakka. Tallimanngornerilli tamaasa qilanaarisarpara isiginnaarnissaa. Tallimanngorneq 3 timer, 2 timer taanna malugineq ajorpara. Nuannisartagarama. Nutaarsiassarujorujussuaq. Kiisami KNR-i torrallaasoq. Taama isigisarpara. Ja, nuannerpoq. Aliikkutarujussuuvoq, nuanneqaaq. Isumassarsiaq qanoq igaajuk? Torraqaaq, nuanneqaaq, isumassarsiaq. Taamatut inuit sassartilaarlugit assorujussuaq nuannarivara. Aamma kusanarpoq taamatut aallakaatitassarsiormata. Tassa inuit nersortarialippassuit saneqqutiinnarneqartartut kiisami saneqqutiinnarnagit ilassilaarneqartalernera iluartorujussuuvoq isigalugu inuit sulinikut, inuit ilungersornikut, inuunerminni inunnut allanut sunniuteqartut. Taakkua isumalerujussuarmik qujaffigalugillusooq nasaarfigineqartarnera torragisorujussuuara. Aamma kusanaqaaq nuanneqaaq. Ima qanoruna, makku inunnut suliniartunut nersualaarinnginnerit. Taanna imarisaa kusanartorujussuusarpoq. Tallimanngorpat naggataassaaq. Qanoq ippa naggataalernera? Tassa isiginnaartariaqassavara nuannersorujussuusarami. Inuit aamma ilisarinerulertaratsigit taamaalilluni kikkuunersut, kikkummita taavaakkua soorlu taamatut. Taava isiginnaassavara qanorluunniit. Tassa neriuppunga siunissami ingerlaqqikkumaartoq arlaatigut. Maqaasinassaqaaq, neriuppunga nangeqqikkumaartoq. Taamaattoq aallakaatitassiat assut inuiaqatigiinnut attortissimanarami taavalu aamma nuannerlutik malinnaaffigalugit. Uggornarpoq. Ila aallakaatitassaa nangeqqiiqattaartarnermi taanna nutaaginnaavittarami sapaatip akunneri tamaasa assut nuannersorujussuulluni. Ai, naa nuann. Yes. Tusarluarnaq, qujan. Tassa aperissamaarlutit naariarpat. Aatsaannguaq takuatit tassa nuannarinnitserpassuavit ilamininnguit. Takulaarlugit qanoq ippa? Tuppallernaq, aamma tusarluarnaq. Tassa taanna taava paasivarput, una siunertarput taanna ilumut taanna paasineqarluartoq una ila, tassami. Aatsaannguaqarpunga nunaqqaterpassuugut tunniussassarsuarnik ulikkaarput, aamma tunniussaqareersut. Kisianni aamma uku soorlu aajuku eqqarsaatigissagaanni inuusuttunnguaq angut 19-inik ukiulik ila. Sinnattorinikuugakku taamani aallakaatitassap siulissagama meeraagallaramatu qangatut ilaqutariit tamarmik ataatsimoorlutik tallimanngornikkut fjernsyneqatigiittarnissaat. Taava tassa taanna meeqqaniit utoqqaat tamaasa sapinngisamik anguniarnissaat taanna kissaatiginikuuara. Taamaammat nuannertorujussuuvoq takullugu taamatut tassami nalunngilara aamma tusartarpara ulluinnarni taamatut tigulluarneqartartoq. Tuppallernaq. Aap, paasinarpoq. Taamatut soorlu ila inuk taamatut tupatsitassarsi. Toqqarnialeraangassiuk qanorpiaruna sulisartusi taanna sooruna imaluunniit inuk qanoq toqqagaasarpa tupatsitaasussaq? Tassa soorlu uku inuiaqatigiit tarrarsorfigisinnaasagut ila oqarpunga soorlu inuusuttut inersimasut utoqqaat, sapinngisamik assigiinngisitaarniarsarisarpagut soorlu, uku ila aalisartut piniartoq, kalaalerpassuit tarrarsorfigisinnaavaat, immaqaluunniit anaanaq, sisamanik meeralik erna, taakkua iliutsimikkut allasunnersinnaagunikkit taavalu immaqa uku nersualaarnissaminnut immaqaluunniit ilisaritinnissaminnut ilimasunngivittut. Taakkua aamma sammineqarpallaarnikuunngitsut immaqa aamma. Taakkua ilisaritikkusuttarpugut taava soorunalimi aamma maluginiartaratsigu uku tusaamasartaqartarpugut aamma, inuit aalajangersimasumik oqaluttuassaqaraangata immaqaluunniit uku ila tallimanngornikkut aliikkusersuinnarnata kisianni aliikkusersuineq isumalik pulaartutigut oqaluttuarisinnaagatsigu. Siunertallit. Taamatut tupatsitseqattaartarpusi tallimanngornerit tamaasa oqarluaannaraanni. Arlaannik itigartitaanikuuit peqataarusunngitsumik? Tassa, ja, ataaseq una atia taassanngilara kisianni kinamitarnikut tamaasa tassa tupaallatsitsiartorpunga, assiliivilersornanga kisima iseqqaarlunga. Taava inuttaa aallaqqaammut ila una ataqqisorujussuuarpoq aamma inuit tamarmik piumanavianngillat aamma nalunngilarput. Soorlu Ole Kristiansen taalluaannarlerpoq. Nalunarami aamma tusarnaartitsisussaariarami ila unnuk taanna ataqqisorujuulluni kisianni tassa misilittariaqavissoratsigu. Naaggaaqqaaraluarpoq. Marluinnaat tassani, tassami ornikkakku kisianni eqqarsaatigillualeriaramiuk, qujanartumik piumalerpoq taavalu iluatsikkatsigu immaqa aatsaat taava naatallu aallakaatitassiortut annakkuummertigivugut unnuk naavarput timmeralaarluta aallakaatitassiaq qaangiummat. Oqilimut, aa. Assut. Nuann. Kimmernaq imaattoq. Suleqaterput katiterilaarnikuuvoq kinamita aallartinneraniit siornaminngaanniit maannamut tigusillattaalaarluni. Aa. Kingumut qivialaassaagut. Yay! Immaqa politiinut attunnginnerani. Hej, Erna. Sorujoq. Sulisunga. Hej, Erna. Hej. Taakaniipput taava ukua tupaallutitseqataalerput taamatut isikkoqarlutik. Filmiliortut. Kinamiunut pulaartussaq? Angunngooq. Angunngooq! Tusaajuk timmiaraqarlulaarpattoq. Tikisippatsigit pissutigalugu ullumi kinamita ilisaritikkusukkatsigit. Maajalu. Uagullu anaanavi inuiaamik iluatsillugu. Alunaata. Asukiina. Ajunngilaq. Tigulaat. Tigulaat. Tigulaaliassaateqanngilaq maani. Tigussaqanngilaq. Aa, ja. Nuann. Ila. Assa. Taakku Kimmernaq taakku kingumut qiviarfigeqqilaarlugit qanoq ippa? Imaannarlu assaammi inuppassuit aali ilaannannguit. Ila. Uku ila. Taava assigiinngisitaarnera aamma ersarilluni. Aamma una imatut eqqarsarnarmi ila uagut misigisimasarama taava inuit taakku nalunngeqqissaarlugit kikkuusut uffa amerlasuut qanimut naapinnikuunagit ila misissorsuartaratsigit, pulaartuunnginnerani. Taamaammat nuannerpoq tassami. Killitsinnangappoq aamma isigalugit. Aamma ilumut taakkuullunimi taava qanoq ippa. Qanorlimi tupannaq ila. Taava taamatorujussuaq, ilisaritinneqarujussuarluni nalusaminnik ila. Nalusaminnik nalunnginneqarsuaq. Suu, taavalu kingorna aamma tusaamasanngussasoq. Tassami. Aap. Inuppassuit ila saaffiginnittarpunngooq aamma taanna utoqqatsinangajapput kisianni aappaatigut neriuppunga ajunngitsumik tassami tassasoq. Tassa aallarteqqaaratta eqqaavara nuannarinnittorpassuaqartutit. Pinngitsoorna qularinngilara arlaannik aqqusinermi sumiluunniit inuit naapitanni oqaaseqarfigineqarlutit angussiffigineqartarsimassasutit. Arlaannik suna? Suu. Tassami ilaanni inuit inalusarpassuakka pisiniarfiliaraangama taamatut ima nuannarinneqartarpoq qujallutillu taamatut taamaasiorsinnaagatta tuppallernartorujussuusarpoq, uku tassa sunniutaa paasilluartarpaa qanoq sunniuteqarluartiginersoq. Soorunalimi ilaatigut ulluartarpunga qasullu paasisarnikuuara arfininngornikkut ullaakkut immaqaluunniit ullukkut sapinngisamik inuit akornanni naveersaartarpunga aallakaatitsereeraangatta ulapittaratta qasusarama. Taava tassani eqqissisimaarujuulaartarpunga kisimi inuit akornanniippallaarnanga arfininngornikkut ullukkut kisianni nuannertuaannarpoq inuit taamatut qujamasullutik saaffiginnikkaangamik isumaqartorujussuuvoq uannut. Tassa nalunngilara naatallut piareersarlusi ulapputtartorujussuusartusi pikani allaffitsinni. Qulaaniippugut kisianni ilissi qamani isertorlusi sulisarassi nalusarparpulluunniit suleqatigigaluarlusi. Suut ulapputiginerpaasarpisigit? Tassa misissuinerit taakku ila aamma uani aallakaatitassiami uanga pingaartikkakku aallartikkama nammineq ila apersortittarpunga tusagassiortunik immaqa aviisini assigiinngitsunik uku apeqqutit assigit uteqattaakkatannikuugakkit uanga qanga erinarsortalerpit qanga taamaattut arkivimi misissulaaraanni googlilaaraanni takupallanneqarsinnaapput sorpassuit suliat. Taamaammat pingaartittorujussuuarput ila ilisimasaqarluareernissarput. Taava taakku researchimik taasagaat ingerlattarparput immaqa agguataartillugit ila sapaatip akunneri 15-it, inuit 15-it. Kisianni ullut qulit atortarpagut inummut ataatsimut. Taamaammat qaammatit marluk piareersaqareerpugut. Ataatsikkullu inuit pingassissamut ingerlassinnaallugit. Taava ila siumut eqqarsarsinnaaneq. Taakku unalu tallimanngorpat pulaartussamminiarlugu unalu suna tamaavimmi sukkasoorujussuarmik aalajangipallattariaqarneq. Imaasiussuugut, imaasiussuugut, imaasiussuugut. Taava naatallu suleqatigiinnerput ingasakkami. Ii, suleqatigilluaratta sukkasuumik sivisuumillu sulisarpugut. Taava imatut ingerlasarpugut rytmitaariaratta. Naata pikkoriffiigamiuk indslag uku ilanngutassiat suliarissallugit ujarlerneq research tusagassiortuuvoq. Taakku research misissoruninnga taava uanga manusi suliarissuara. Taava taamatut agguataaleratsigit ingerlanerani akisussaaffik avittarlugit marluulluta agguataarluta pulaartussaasinnaasut inuulluaqqusisinnaasut attavigisarlugit. Taamaasilluta taava suleqatigut oqimaaqatigeeqqissaarlutik immitsinnullu tatigaluta akisussaaffik tassami agguataartarparput. Taammarluulluta ila kusanartumik tunniusserusuttuugatta. Taamaammat suna tamarmi tikiusallugu tassa iternatik tikillugu suliarisarpagut taakku. Aap. Ilisarititsinerit. Yes. Kimmernaq tusaasassaqalaarputit. Okay. Atagu tusaalaariartigu. Hej, Kimmernaq. Kinamit, kinamit. Iluamut tassa illiugavit. Kinamita, Kimmernaq. Noah. Suu. Eqqarsalaarpoq Glenniuna sumit. Hej. Hej. Tamassa. Tamassa. Suu, pulaaleriata. Aa. Suu. Tassa alakkaatsigit. Illit pillutit. Suu, aamma illit tunniussatit ingasannikuunerma aamma. Aamma imaallunga, okay, tassa ilumut paasigakku ingerlaannaq ilaana. Taakku eqqartulaassavagut Ujarneq. Taamatut kinamitami tupatsinneqarnikuunerit. Ja. Qanoq kingumut eqqaamasaqarfigaajuk? Nuannernerpaat. Unnuaq isiginnaarpara taanna. Ilumoortoq aammami taamanikkut iseravit, tassami isumaqarlunga surpriseqataasoq. Suu, nassuerutigissavarput takunikuuginnakku taamanikkut isiginnaagassiaq assaq takunikuuara illit tassaniittutit. Taava oqaannarani takunikuunagu angerpunga tassani takunikuunngitsorsuullugu. Sunaaffami taama suliarujorujorujorujussuaq. Aammami naammassigatta oqarpunga tassa tuppallernaq, taama tupassaarneqarluni. Taavalu assaa uku aamma eqqaasat aatsaaginnaq ilaa apersortilluni apeqqutit taakku utikaajaartut nunagit allallu. Taava uani Kimmernap qalloramigit makkua takuneq ajukkakka ilaa allaat meerarsuullunga tusartakka soorlu imaannarluni qanoruna. Erna illimmi taamatut tupatsinneqarneri qanoq kingumut takorloorlugu eqqaamasaqarfigaavit? Tuparujussuariarlunga kisianni ulloq ataasiinnaanngitsoq weekendi 40-liivunga. Arfininngornermi aamma unammigamik imaattoq niviarsiaraatikka. Taava imaattoq fokuseqarpallaanngitsutut naammassigatta oqarlunga qamunga oqaluutilaassaagut. Sunaaffa tupatsitsiniarlutik aamma pissangallutik taamaammat fokuseqarpallaarnatik. Naasorsisimallutik oqaluunniakkakka ataatsikkorsuaq erinarsorlutik aallartikkamut uanga uniinnarlugu uanga mobiilinik filmiliaripallallugit. Kisianni nuanneqaaq. Aammaluunniimmi imaattoq. Ukua qallortakkatit uanga taanna tupaallaatigilaarpara ilaa soorlu qanoruna tassami. Eqqaava naatut suleqatigalugu uani. Kisianni tassunga taamanikkut siullerpaat tikilluaqqusaasut illit kisimiikkavit tamakku allallu. Assaa, suliarujorujorujor. Ja, uani soorlu eqqarsaatigalugu ilaa qanigisat oqaloqatigalugit. Uku qanigisassat ilaa attaviginikuugagut soorlu illit anaanat assersuutigalugu. Anaanat eqqaamavoq aamma Peri oqaloqatigaaq aamma Maali. Taava soorlu taakkua ujarsinnaanngisakkit ilaa soorlu unnungiamik takunikuugakkit illit taamatut apersortittutit akissutit taakku taakku. Aap. Kisianni anaanavit soorlu ujarnisuuteqarpoq uagut takunikuunngisatsinnut meeraagallarama titartagaasut. Lorle, aap taava ujarpai ilaa soorlu tamakkukujuit immaqaluunniit illit nalunngilaareerakkit nalunngilara suut aamma soqutiginartut suliatit. Ilaa tusaamasaq, tusaamasaanngitsoq. Ilaa taamatuusaq. Taava soorlu illit ilaa uit apersorlugu anaanat, ataatat. Taakku paasissutissat soqutiginartut ilinnut ilisarititsisut taamaasilluta soqutiginarnerpaat uatsinnut taavalu ilissinnut inuttut ilisarititsisut takutilluarsinnaanngilatit kisianni ilissi ukua taakkuugassi taakku ilaa saqqummersissinnaanngigut uagut. Tassa taanna nuanneqqutaa-kinami taavalu inuk kinaluunniit oqaluttuassaqarluni. Kikkut tamarmik assigiinnginnami. Ja. Ja, taanna. Nuann-, aamma uanga soorlu nassuerutigissavarput fjernsynertorsuunngilanga. Kisianni kinamita aamma eqqaavaa ilanngutassiani taakkunani, taanna aamma eqqaavaa ilaqutariit ataatsimoortilaarlugit qangatut fjernsynerluni. Taanna. Uagut kammalaatikkulu isiginnaarparput kingullermik filmerujoq. Isiginnaartigu. Taava YouTubemi ikkuttarami kingusinneq aamma takusinnaallugit. Qujanartumik. Immaqa ingasak. Suu. Kimmernat tassa tallimanngorpat naggataartussanngorputit. Tallimanngorpat soraaruit sussavit? Skål! Naamik soorunami tassami suleqatigiillu qujalaas tassami. Naggataassuugut tassa aamma suleruloortaratta ilaa. Taamaammat una eqqissisimaalaarnissaq pisariaqarpoq. Taamaammat januaari tamakkerlugu friissuunga. Ilulissialaassuunga. Pissaqartilaarpatsigit aamma maanngaanniit. Ha? Pissaqartilaarpatsigit. Ai. Nå, ullumi ikunaasumima. Ja. Ai, qujan. Nuanernikuuqigami kinamita. Uagut aamma naasunnguani tunioraasarlutillu pisariaravit naasunnguani tunilaarpatsigit. Assorujorujorujussuaq naasut nuannarivakka. Nuannarujorujorujussuaq. Ha? Uantaa. Ja. Masa. Kimmernaq qujanarujorujussuaq piffissaraasi tassa ingerlapassappoq. Qujanarujorujorujussuaq maani pulaartuusinnaagavit. Tallimanngorpat qilanaarnaq kingulleq isiginnaarnissaa. Ujarneq Ernalu qujanaamalitsi qujanaq ilissi tupatsitseqataasinnaagassi. Qujanaq. Eqqarsarluarsimavut. Aamma ilumoortumik taamaanneqartariaqaravit aamma ilumoortumik pikkorissuaravit. Nå, sammisamut allamut saattussanngoratta. Suu. Yes. Tassa maannakkut allarluinnarmut saattussanngorpugut tassa igallutik, igaaminnik filmilioriarlutik, TikTokki atorlugu videonik siammarterisartunik. Maanna Pulaartussakka taakku paarlaatinnginneranni filmiliaasa ilaanni takusaqalaassaagut. Yumyummit atorlugit igagama takorusukkussiuk. Hvidløgit sialaariarlugit. Oksekød i strimler, siappakka. Yumyummit arlaat nammineq aalajangerneqarsinnaavoq sorliussanersut, tallimat atorpakka. Yumyummit nødlidej sisamanngorlugit aveqqaarpakka iluarnerusarami. Akussat aamma maqutaasaramik ilanngunneqarsinnaapput. Imermik qalittumik kueriarlugit. Sølvpapirimik poorpakka. Taava oksekødit siareermata wokblandingit. Siarujoornerini østersauce alussaatit sisamat, soja alussaatit pingasut, qasilitsullu akuleruteriarlugit. Kuissavakka. Sioraasallu alussaateeqqat marluk. Nødlit naammasseriaramik, aqileriaramik, imertaa kueriarlugu. Ilannguppakka. Iganinni østersauce, soja, qasilitsullu ilaqqitassaappata ilaqqittarpakka. Saniatigut chililerlugit, hvidløgilerlugillu mamaruloorput takanna. Mamartorujussuarnik igalerpunga, malinnaarusukkussi uku tigerrejer atorlugit igalerpunga. Pastalissavakka, pasta mamarerulorakkit. Malinnaaniaritsi. Siullermik Kamik Deres Tankimut atortussannik pisiniaqqaarpunga. Kamik Deres Tankimi qerisut assigiinngitsorpassuit soqutiginartorujussuupput. Tigerrejer qerisut qangali misilikkusutakka tiguakka. Spaghetti, fløde laktosefri marluk, hvidløgit, hakket persille, qerisut, saniatigut iffiaqaqortussagut, parmesanostilu. Imeq peratserluariarlugu spaghettit ikivakka. Tigerrejer aassereernikuuakka, poortap affaa atorpara. Taratserpakka qasilitsulerlugit, chililerlugit, paprikalerlugillu taavalu uulia. Aalateriarlugit siaariaannanngorpakka. Uuliamut siappakka. 1 minutsi illuttut siappakka. Immikkoorteriarlugit siatsivik atoqqammisaq atoqqippara, hvidløgit tallimat aggornikuuakka, siappakka. Pastap imertaanit ilanngussilaarpunga. Paprikalerpara, chililu, flødit marluk atorpakka. Parmesanostip affaa riverpara. Taratserpara qasilitsulerlugulu. Spaghettit naammassimmata akuleruppakka. Hakket persille qerisut ilannguppakka. Taava tigerrejer. Aalateriakkit ima isikkoqalerput, mamarunarsuarput. Mamat misilittariaqarpasi. Qujanaq malinnaagassi, takanna. Pilunnguaq Egede Enoksen aamma Annika Brandt Sørensen, tikilluaritsi. Qujan. Tassa marluullusi TikToki aqqutigalugu taamatut igaasinni imaluunniit arlaanni nerisassanik sanaassinnik ilisisarpusi. Taamatut aatsaannguaq uku takusagut illinneruloorput. Taamatut isumassarsiorneq suminngaanniit aallaaveqarpa, illit siullioriaruit? Siorna tassa TikTokimi isiginnaartalerama igasut tuluttut oqalunnerusaramik, tassami nunami allamiut takusarlugit, taava eqqarsarlunga misiliisuuguma, iganeq aamma nuannareriarakku. Taava tassa filmiliorlunga misiliivunga, eqqaamanerlunngikkukku kalaaliminiliorpunga taamani. Taava tupinnaannartumik qisuariartorpassuugamik nuannarinneruloorlutik aamma allaat naggueqatitta soorlu kommentarerlugu taanna videoliara. Taava tassanngaanniit aallartippoq soqutiginnilernera. ikkussinissannut kajumissuseqalerlunga. Illimmi qanoq taamatut ilissi salerneri isuma qanoq pinngorpa? Ukioq kingulleq Facebookikkut quppernermik sananikuuvunga, tassani immaqa inooriaaseq peqqinnarnerusoq saqqummiullattaarusullugu. Taava imatut soorlu TikTokki eqqarsaatiginngilara. Taava videonik ikkussillattaaleriarama TikTokkeqareerlungalu atorneq ajortakkannik. Taava videot taakku sananikuusakka ikkunnikuuakka. Taava malugeriarakku nuannarineqarpasittut, kalaallillu aamma TikTokkimiippasittut. Taava ikkussillattaasalerpunga kisianni Facebooki salliullugu atorpara. Illit takusaqarumaarpugut suliarnik, kisianni igaaginnaanngitsunik suliaqartarputit. Taamatut suliaqarneq qanga soqutigisarilerpiuk? Naluara qanoq imatut piffissaq aalajangersimagunanngilaq, kisianni soorlu meeraallungali timersortarpunga. Taava aamma immaqa inersimasunngoriartuaarninni inooriaaseq peqqinnartoq soqutigileraluttuinnarnikuuara. Taavalu ukiut kingullerni aallunnerulerlugu. Pilunnguaq, illit iganeq qanga soqutigilerpiuk? Inuusuttuaraallunga, eqqaamavara angajoqqaama piumaffigigaannga igasalissaatit, sapaatip akunnerani ataasiarlutit igasassaatit. Taava tassanngaanniit misileraasalerlunga. Taava mamarineqaraangata soorlu tanngaruloortarlunga. Taava iganeq tassanngaanniit, ja, nuannarilerpara. Tassa TikTokkit marsilaarnikuuara, malinnaasorparparpassuaqarputit, 9000 sinnerlugit. Qanoq ippa taama malinnaasoqartigaluni? Killissamik qaangiinnartarpoq. Aamma ingammik ilisarineqallattaasarluni, soorlu arlaannik illoqarfimmiikkaangama ilisarineqalaartuaannarama. Ja, eqqumiittarpoq. Kisianni aamma nuanneruloorpoq. Nuannarineqartarmata ikkussakka. Tassa Pilunnguit igaavit takoreeriaratsigit. Massakkut Aanika, illit suliatit aamma takusaqarfigilaassavagut. Atagu isiginnaalaariartigit. Risalamangiliarisartakkakka mamarineqarsuartartut sanagikka malinnaaniaritsi. Imermut suaasat qalaartikkaangakkit aalatiinnaaviivittarpakka 2 minutsit. Immuk flødilu raskameersut atussavakka. Aalaterusaaginnaavinnissaat pingaartarpoq, qalaaleraangatalu matoriarlugit aalaterusaartarpakka 1 time missaa. Mamaqutaarsuarsuartarpoq mandleri nammineerluni qalipaajarsimagaanni aggorlugillu piareerikkaninngaanniit. Vaniljap imarisaa sioraasanut akuliunnikuuakka qalipaalu ooqatigalugit. Tulleriiaaqqissaarlugit aalattaqattaarpakka sioraasat, mandlerit taavalu immup qalipaa fløde. Issortivinnginnissaa aamma tassani pingaarpoq. Miserartaa nunatta paarnaanik akulik. Takanna. Aanika, suliatit tassa aatsaannguaq takuagut. Taamatut allakajaalaannguamik akueriluni iganeq qanoq isumassarsiorfigisarpigit? Opskriftinik atuisarpit imaluunniit qanoq? Opskriftit isumassarsiorfigisinnaasarpakka. Taava aamma nammineq misileraallunga nuannarisarpara. Ilaatigullu aamma soorlu kalaallit pissarititai atorlugit igarusuttarlunga, atorluaarusuttarlunga. Taava tassa misileraarujoortarpunga assigiinngitsut mamassutsit, taava aamma tamatigut uuttortarneq ajorpakka akuutigisakka, taavalu aamma soorlu sanaara assiffaarianik sanaqqinngisaannarpara, nikeralaartuaannarsinnaasarput. Illimmi? Uanga aamma tassa fantasiiga atorlugu iganerusarpunga, opskrifteqanngisaannarpunga. Videot TikTokimiittut aamma isumassarsiorfigisarpakka. Taava inuit soorlu aperigaangamik una uuma opskriftia pisinnaavara, taava akissutissaqarpiarneq ajorpunga. Najoqqutaqarneq ajorama imatut. Kisianni video oqarfiginartarpakka videoliakka malinnaavigiinnassavasi ilaarsinnaavasi. Pauseqattaartut. Ja. Uanga qilattaani taamatut ilinniarnikuuara pauseqattaartut. Qangaanerpoq, malinnaasuma ilaata Brugsenimi inuit marluk niuerniartut takusimagamigit TikTokeragooq isiginnaajutigalugu videoliara pauseqattaarlugu pisiassamik tigooraasi. Yes. Kalaalimminiliortarpisi Aanika Asiullu? Uanga immaqa 90 procent kalaaliminiupput tassami. Kalaallit Nunaata pissarititai atortarpakka, nammineerlunga neqit nunat allaminngaanneersut nerinik ajorakkit. Taava neqinik atuissaguma imaluunniit uumasutalinnik igassagaangama Kalaallit Nunaanninngaanneertarput. Taava illinnartuliaralugit. Ja, immaqa motiunerulaartumik. Kisianni eqqarsaatigillattaasarpara immaqa kalappalulaartunik ikkussillattaartaleruma tassami, standardiunerulaartunik, nalinginnaanerulaartunik, taakku eqqarsaatigisarpakka. Kisianni soorlu uku saqqummiunnikuusakka allakajaajunerulaarput immaqa aamma peqqinnarnerulaarsinnaasut naatitaqarluartullu. Illimmi kalaaliminernik igasarpit? Pingaartittaqaarput kalaaliminertornissarput, aalisakkat, neqit, sapinngisamik qerititsivimmiittuuteqartuaannarniarsarisarpugut. Ja, pingaartittaqaarput. Meeqqanut aamma peqqinnarmat. Taava ullut tamaasa filmiliortarpit igagaangavit imaluunniit? Naa, immaqa agguaqatigiissillugu immaqa qaammammut pingasoriarlugu sisamariaq. Aap. Okay. Illimmi? Naamerujussuaq. Ilaanni imaattarpunga, naa, filmiliorusunnaraluarpoq kisianni eqqiaannaq. Tulliani soorlu. Piffissaq atornalaartarpoq, tukannalaartarlunilu filmiliutigaluni igassagaanni. Taava tassa, qanoq, periarfissaqaraangama filmiliortarpunga. Nassuiaatilaarsinnaavisiuk taava qanoq pisarpisi oqariaravit tukalaartarpoq? Soorlu uanga stativi atortarakku ilaannikkullu aamma nerrivimmi akkittartoq, kisianni aamma tigusarpara mobiilera filmiliorninni. Taava soorlu tulleriiaaqqissaarneri filmiliussagaanni atoriikkat vaskimut imaluunniit qanoq erruiviup eqqaani nerrivimmulluunniit nuisanngitsumut iliorartarput peerlugit, filmimi nuisanik toqqorlugit. Taava soorlu naammassigaanni igaffitukassuartarluni. Taava. Ilisarnarpoq. Aap. Illimmi qanoq igagaangavit filmiliutigisarpit? Uanga stativeqannginnama suli pisaarumaarpunga. Uanga tassa assannik paarerujoorlugu igaatigalunga. Ja. Yes. Imaluunniit mobiili ileriarlugu. Ja. Aqagu suliussamaarpit Aanika? Suliussanngilanga, sinnikutussuugut. Sunik? Unnummut maaniittussaariarama anaanaga tuttusuppiliorami. Aqagu sinnerinerussuagut. Illit aqagu suliussamaarpit immaqa filmiliutigalutit? Naa, ajoraluartumik naamik. Sapaatip akunnerani ataasiarlunga iffiartorniarsarisaratta aqagu iffiartussaavoq. Aamma ippassaq ernera pingasuliigami taava neqitungaatsiarnikuugatta ullumi sinnikutorluta taava aqagu oqinnerulaartunik iffiartussaagut. Pilluarit. Qujan. Aanika, Pilunnguarlu, qujanarujussuaq taamatut maani suliasi saqqummiullugillu nassuiaassinnaagassigit. Maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Qujan. Nuuk Imeq una qaammat naariarpat matusussaavoq. Tamanna pillugu maani pulaartoqartussaavunga. Siullermilli Nuuk Imermi sulisut sullinnerisa nalaani suleqatitta alakkarternikuuaat, taanna takulaariartigu. Nuuk Imermi matusussanngortumi atortut unitsereerput. Sulisullu sinnisaata misigisaq eqqumiigineqarpaa. Eqqumiilaarpoq tassami. Misigissutsikkut eqqumiippoq. Tallimanngormat siuliani naggammaqatsigatta misigissutsigut assorsuaq ajorpoq. Puiaasap aqqutaaniinnikut pornitaa massakkut piiarlugu aallartereernikuugamikkit. Massakkut tassa siuterilluta aallartereerpugut. 29 tungaanut tassa uagut sulisussat aallartereerpugut siuterilluta. Ippassaq ataasinngornermi sulisut isateripput. Sulisut sinnisaata ukiuni aqqanilinni suliffigisimasami ilaanniittut isatigassat oqaluttuarilaarpai. Tassa massakkut akuerivimmiippugut, ukua tankit sodavandinut akuerivigut. Taakkualu 5000 literiupput. Taavalu sodavandi ataaseq eqqarsaatigigaanni ulikkaaqqasoq. Konti eqqarsaatigigaanni halv literit 62.500 ataatsimik sananeqarsinnaapput. Uani tankimi ataatsimi. Massakkut maqitsigimakkassaagut. Taava massakkut aajuna maqitsivik. Taannalu maqitsisarpoq tiimimut 27.000-it halv literit. 33 centiliterit, 33.000 tiimimut. Massakkut una errorujussuit isaterlugu aallartereerpaat. Imaappoq piiariaannanngorlugit piareersareerpaat. Kisianni massakkut kanani ataatungaani imaittut pornit piiarlugit aamma aallartereerpaat. Taavalu takusinnaavarput kananiippoq. Massakkut palletteringimukkalerpugut. Tassa uanngaanniit ingerlasarput, palletsiminngaanniit ikani ingerlasarput, palletsimut robotit nuuttarpai karsikkaarlugit uunga ingerlaartussanngorlugit. Quersuarmiippugut, taavalu massakkut malunnalaartumik imaarukkiartorusaarput arriitsunnguamik. Makkua puukut sinerissaminngaanniit eqqaassanngikkaanni tunisassiat nungukkiartorusaarput. Sungaartuni ikani. Tamarmik una paajani ulikkaaqqasarpoq. Illuatungaalu aamma taakani peqarpoq. Qannalu illuatungaaniittoq aamma ulikkaavilluni ulikkaaqqasaraluarpoq. Massakkut tassa imaarukkiartorpoq. Tallimanngormat siuliani ornikkaminga ilimaginngiortorlugu tuluttut oqaluttaarta imaluunniit mobili atorlugu oqaluttaarta. Tuluttut oqarfigaminga ilaqutariinnerooq taanna ilaqutaaqqatut isigilersimalluta suleqatigiit taama ataqatigiitsigigatta. Qissasiinnaq soorunalimi. Kingumut qiviassaguit Nuuk Imeq qanoq eqqaasinnaaviuk? Qanoq nunatsinni iluaqusiiva? Imaappoq eqqarsaatigiinnarlugu sulisorpassuit Nuummiinnarluunniit eqqarsaatigigaanni sulisut 40 tassa allanut nutsertussaapput, ilai suliffissaaruttussaapput. Taanna takorluussavarput aamma. Uagut iluatsitsisut suliffissarsereeratta. Pulaartussakka kingulliit maanna isersimalereerput. Nuka Enoksen aamma Bjørn Olsen ulluinnarnigooq Pio. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa Nuuk Imeq matuliivippoq, una qaammat naariarpat matusussanngorpoq. Suliasilu kingulliit tassa massakkut aamma ingerlappasi. Qanorippa? Eqqumeeqqaaq tassami. Takorlooruminaappoq massakkut suliagut isaterineq ingerlagamik. Isaterinerit amiilaarnalaarpoq. Aap. Illimmi qanorigiviuk? Soorunami aamma una eqqumiitsorujuuvoq, takorloornikuunngisaannarakku matujumaartoq. Meeraaninniit imeruersaatinik tunisassiorfigigami massakkumut tassami. Takorloornikuunngisaannarpara matussasoq. Assut eqqumiippoq. Ukioq qassit illit Nuup Imermi sulivit? Katillugit ukiut 11. Kisianni 2010-imi 7-mut suleqqaarnikuugaluarlunga taava aatsaat 19-imut uteqqinnikuuvunga Nuuk Imermut. Tassa Nuuk Imeq 1986-imi pilersinneqarpoq, 89-imilu tassa tunisassiorluni aallartilluni. Tassa matulerpoq. Matoriarpat sussavit? Uanga imarsiornermik misiliiniarlunga aalajangerama. Taava qujanartumik suliffiup una matusussap sulisuni ingerlariaqqinnissaanut ikiorumagamigit sulisut. Taava tassani imaat sygesikkerhedskursus piumanikuuara taanna Allaqqinnaaq. Ja. Aatsaat misilissamaarpara imarsiornissaq. Pissanganaq. Illimmi ukioq qassit Nuuk Imermi sulivit? 11. 2012-iminngaanniit. Ukiorpassuit. Ukiorpaaluupput. Nuuk Imermi suliunnaaruit sussavit illit? Massakkut mittarfeqarfik Sarsua nutaaq taanna suliffigilertussaavara. Pissanganalaarpoq aamma taanna allarujussuaq Nuuk Imermi naleqqiullugu. Iluatsitsisut ilagaannga. Aa, taava tassani mittarfissami sulerillutit? Security-mi sulilertussaavunga. Aa. Nuuk Imermi sulisut katillusi qassiuisi? Oqartarpunga uanga angalaarussisarama aamma. Atuartullu, pulaartullu allat oqartuaannarpunga ilaqutariinnguit 43-uvugut. Taama amerlatigigaluarpoq kisianni massakkut ikiliartorusaarpugut. Suutavannerpassuit immiaararpassuillu tassa Nuuk Imermi ukiorpassuarni maqittarpasi. Ilai maqitasi amerlasimassaqaat. Ukiumut qassit maqinneqartarpat? Immaqa. Uanga sulinikuuninni tassa assigiinngitsut suleriaatit marluk. 2000 aallartilaartoq, taamanikkut Kalaallit Nunaanni soorlu siakariaqanngilaq, mukariaqanngilaq, taava immiaaqqat ingerlasorujorujussuunikuupput. Holdit marlunngorlutik Nuuk Imermut sulinikuuvugut. Arfineq-marlunnik unnuk aqqarngup tungaanut tunisassiorneq ingerlaannaavilluni taava ullormut. Immiaaqqat 500.000 maqinniartarnikuuagut. Ullormut, ja. 500.000. Immiaaraannaat. Immiaaraannaat ullormut ataatsimi. Taava massakkumut sanilliutissagutsigu allaanerujussuuvoq. Massakkut oqartarpugut sodavaniliussagutta halv literinik 125.000 ullormut. Kisianni immiaaraliussagutta 250.000 missaani. Amerlanerusarput immiaaqqat. Ja, immiaaqqat. Sukkanerujussuarmik ingerlasarami taakku. Imakinnerulaalaarami. Aa. Nalunngilara Tunumut taakku tikiunneqarneq ajorput, Qaanaamut immaqa aamma. Aamma Qaanaamut. Ja. Taava nunatta sineriak tamaat sinnera ila tassa. Suu. Pajuttorneqartarpoq Nuuk Imerminngaanniit. Suu, taanna ilumoorpoq. Aa. Taamatut suliffissinni misiginikuusimasassat ila ukiut 11-issiuk sulereersimariarassi. Puigunaatsorsiassaq illit suua Nuuk Imeq eqqarsaatigalugu? Uanga oqartarpunga suliartoqqaarama taamanikkut naqiterivimmi matummat. Asuluunniit sunaaffa immiaaraliortut. Iserama susungaana aamma taama oqaqqaarpunga atassami eqqarsaatinni tipingaarmat immiaarsunnersuaq soorlu iserluni aqagutaarluni sunaaffa sungiunnialerakkit. Taanna eqqaamasarpara puigorneq ajorpara. Aa. Illimmi Nuuk Imermut tunngatillugu suna puigunaatsorsiarinikuuiuk ukiuni taakkunani? Suleqatit annerpaamik immaqa uanga suleqatikka taakkua, Nuannarisorujuuakka taava pilukattarnitsinni tassa puiunaannerpaanikuullu nalliuttorsiornikuulluta susoq eqqaamarpianngilara susoqartoq 2005-imiusoraara. Lagkagituunnikuugatta suleqatigiippassuulluta. Taava tassa nalliuttorsiorneq naammassivoq. Suleqatigiusoraara Kaappu inuit pingasuinnanngoreerluta sisamaannanngoreerluta lagkagenik pinnguarnikuugatta. Sunikuugatta? Pinnguarnikuugatta milluullutalu. Aa, tassa taanna puiunaannerpaavoq nuannertorujussuaq. Taava kisianni tassa kinguneqarpormi aasiit allaffimmiititaalaarneq. Aa. Sunaaffami oqaluttuaannanngortussat tamakku. Tassa. Qaangiutilerpoq. Una imeq nunat eerngaanniit taaneqartartoq suminngaanniit aaneqartarpa? Una eqqarsaatigiviuk? Imminnaq. Aap. Qallussuarminngaanniit. Kisianni nunatta imia minguinnermik. Minguitsorujussuaq aamma kisianni uagut saleqqaartarparput. Uku Nukissiorfimminngaanniit ikioragaat piiariarlugit. Taava tankimut allamut nooriarlugu. Kulfilterikkoorteriarlugu ultravioletsikkoorlugu aatsaat uagut atortarparput. Sodavanimut imaluunniit imiinnermut. Annertulaartorujussuuvoq ingerlaarnera. Aa. Taamatut ila sodavandiliorniaraanni suliaq qanoq ingerlasarpa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Soorlu imiinnarluunniit sukkooqqaarnissaa aatsaat paasivara sunaaffa taamarsuaq. Sodavandermi qanoq suliarineqartarpa naqqaniit naammassinissaanut? Nukap taanna suliarisarpaa. Uanga maqitsivimmiittuugama imaat. Puukut immertarneri taakku, puukunut immiuttarneri. Tassani uanga nakkutilliisuuvunga. Nå, okay. Taava Nuka ulluinnarni akuerisorivarput tamakkuninnga. Nå, taava illit aperiinnassavakka. Ja. Aa, taava uagut akuerisarpugut assersuutigaanni grøntilioraangatta akuutissat assigiinngitsut ilaajatsiit naluagut. Kisianni grøntip akuutissaa oqarutta 62.500-nut aromartaa imaappoq mamassutissaa 27 kiluinnaavoq. Taavalu sukkuusaqartaramik druesukkut 650 kilo atortarparput. Grøntimut tassunga. Taakkulu tankersuit aatsaannguaq takusagut 5000 liter ulikkaarlugu sanasarparput. Taava takuara qanga maajimi tallimanngormat kingullermi. Faxe Kondi kalaaliminertuusimariarluta mamarisartagarput kingullermeerluni maqinneqartoq. Sulivit ulloq taanna? Suu. Qanoq ippa? Naalliunnaq ullaakkut arfineq-noorama taava maakaralu isumaqatigiinnikuugatta maqitsineq uninnissaata tungaanut suliniarluta. Taava tassani sulivugut. Qissattorsuuvugut. Ajoraluartumik. Tassami misigissutsikkut artornalaarpoq. Taanna maqitsineq kingulleq. Puiaasut kingulleq tigugakku. Qanorukkormiut ilaasut. Takutillugulu oqarlungalu suleqatinnut. Nuukkimeerup oqaluttuarisaanerani grønti kingullerpaaq. Taava ilakkali qiviarlugit. Tassani attortorujussuarami ilarput ataaseq qissasereersimasoq. Ila tassami suliffigigatsigu angerlarsimaffitta aappaa. Qissasereersimasoq. Assiliivik qimanniariutta taanna qissatilerpugut, qissatilerpugut. Grøntinnguaq pititsivoq, aat. Pititsinnguatsiarpoq suu. Nå. Piffissaraasiit sukkasuumik ingerlapallariarmat. Bjørn Pio taavalu Nuka. Qujanarujussuaq Nuup imeq pillugu kingumut qivialaarlusi eqqartuilaarusukkassimaani illermi. suliffittaassassinni ajunnginnerpaamik kissaappassi qujanarlu unnuk manna pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Taava qujanaq. Tassa Illeq maanna naammassivarput. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartunut ilanngutassianillu peqataasunut tamanut qujavugut. Sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqaqilerpat takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.